أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجهاد هو سمة على هذه الأمة المحمدية، لأن العدوان لهذا الدين مستمر إلى قيام الساعة، لقوله تعالى: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وقال في آية أخرى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم الزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ترفعوا حتى ترجعوا إلى دينكم. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala, sabap sa nangalimud tanu sa ya tanu pembitialan na su panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina amengka di tanu embagel sumabut kanu panduan nu agama tanu agama Islam, na itagu tanu sa ginawa i pengganat tanu bun sia sa dunya, ya tanu bun bagulian na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya makalidu sa ginawa na taw a da nin sabuti su agama nin ka makauma sekanin kanu hadapan sa Allahu Ta'ala, na fannaru awla bihi, su naraka nu Allahu Ta'ala bu i mataw sa kanu entu ba a taw. Kagina ka maitu na jihad na di gapakay a ipedtagak a taw a bangimbenal kanu Allahu Ta'ala i kabaninindeg nin kanu agama nin na agama Islam. Kagina su kontra nu agama tanu agama Islam na apia ngin den i kapangiling tanu sa kanian, apia ngin den i kandaralgid tanu sa kanian, maya ba sa ganggula tanu saguna ya kararakelan a Bangsamoro na bagingan nian su adat u manga taw a namulkan na Allahu Ta'ala. San den kanu kagaraw nu manga taw a namulkan na Allahu Ta'ala na entu bun ba i lekanin a kagaraw. San den sa di kadsambayang u kontra nu agama Islam na maitu bun ba i lekanin a di kadsambayang. Na apia ngin pan i enggulan nengka, iling nengka su buntal nengka, iling nengka pon su kambabanggaan nengka, iling nengka pon su kasimba nengka, na sabap sa kinanggungan nengka sa Muslim ka, apia pan kena den benal a Muslim ka, inibasa nu Allahu Ta'ala i di ka pon kasuatan nu entu ba a manga taw. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Di kanu nian kasuatan, di kanu mangkali nian u manga Yahudi enggu su manga Kristian taman sa di nu den edtatangunutan su kiyug ian. Mapia pamun, amengka pelenan bu a di nian kalini sa lekitanu na pelenan bu a di tanu nian kalilinian. Ugaid na ya makalidu sa ginawa, inipayag u Allahu Ta'ala i di nian kalini sa lekitanu, na kena matag di tanu nian kalinian ka matika tanu nian mamunu, sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Di tanu nian telenan mamunu, na kapembunu na kontra na agama Islam sa lekitanu, na dua timan i embalangan nin, ka mapayag enggu masul i ukit a kapembunu nian sa lekitanu. Kapembunu na kontra na agama Islam sa lekitanu na nageram tanu i mapayag. Marakel i manga taw a nangasahid. Marakel i manga taw a nangatutung i walay nin. Marakel i manga taw a nakambakwit. Marakel i manga taw a nangasahid. Marakel i manga tamuk tanu a naudal sa kanu kinaatu sa kontra. Sabap kanu kapembunu nian sa lekitanu sa mapayag, ugaid na kagina da tanu bun den telen sa kapenjihad, ka nia tanu bun den, emba nian den na-realize i amengka Muslim ka pembunun sa mapayag, pangidtugan sa bumba na di sia gagaga, ugaid na ya nian ipembunu menem, na maya adjust-en tanu sa sia tanu menem bunun sian sa mapia, sa panun antu i mapia, aren antu na maya den ba sa ganggula tanu nia, pedtandanan tanu sa mapia, asal na gatelenan tanu su kapaninindeg tanu kanu agama tanu agama Islam. Maya ba sa gay tu, aren antu balen tu sa manga walay, ya. Ha? Embalayan tanu den sa walay kagina endu tanu pakadegka den sa kabagatu. Iawa nian sia ba sa walay a aden antu na enggan ka nian san sa suportan ka nian sa kapanggalebek sa lupa ka endu pegkapia menem i kabangawir. Mawa pun u ba na umbalan nian pamun su manga babay sa grupu, anggaga 25 kataw manga babay ka bagenggan i uman i sakataw sa 10,000. Mawa pun u ba na aden antu na suportan pamun su manga babay enggu su manga mama. Sa nia den ba i mapayag a benal i pedsuport na binedtuan ba nia sa 4Ps, na ibagenggay ba nia ba salkitanu namba a program na 5 lagun ba namba i kahanda, ugaid na 2 lagun ba nia na gapakay pun a makarili su Bangsamoro sa iganat sa Isnin atawa ka persan a gay, ugaid na malipus i nia ba 2 lagun a, kagina 5 lagun i nia ba a program, na ya nian program na di den makubuyan nu manga Bangsamoro su 4Ps a nia tabia uman gay na Giamat, kagina endu di den makadsambayang su manga taw a pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Na ilay nu ba i ganggula tanu saguna ka pedtatagi tanu na nian den i uman Giamat, pebpila den i manga Bangsamoro. Nia pan ba. Dikena tanu kagina ya nin pembitiala ka jihad. Na nia ba part a jihad i nia ba. Asal pakapamagingata tanu. Uway. Aden manga taw a ibelabi nian i 4Ps kumin kanu sambayang. Di ta gapayu ka endu pan ba si pedsambayang i Isa ka aden den antu gakua nin a pakapia ku ginawa nin, apia da bu gakua a da bun pakanggay lun na di bu edsambayang. Ikadua, na ngintu ka di tanu den bagu-bagu sa entu den i pedsangulan tanu na nia ba i makalidu sa ginawa? Kagina nilay na kontra na agama Islam saguna sa sekitanu na di tanu pamagayun, sekitanu na pakatika tanu den pembubunuaya. Kagina ka na ilay na kontra na agama Islam i matika na Bangsamoro den munu su pagidsan nin a Bangsamoro, beludep bamagaya su kontra na agama Islam, sa ya nin den menem peggandutan na su manga sibilian tanu, bagenggan sian sa project, ngin i sabap nin, amaingka makambunua den su dua timan a manga taw di bagayun, sian i napianan, kagina su manga Muslim a manga sibilian na lu den nakatampil i pamusungan nin kanu kontra nu agama Islam. Maya ba ganggula tanu saguna, bagidsa i uman i Isa, endu tanu den temampil, inunta na di nengka bu katawan na nan den su kontra nu agama Islam a pedsengel pamagaya sa bamakutan su di kapamagayun, kagina belibu kanian tanan sa makua nian su langun u sibilian, ka apia pan aden masama ku manga taw a di bamagayun, kapasangan den sian enggihad, kagina su sibilian di den temampil lu salkanin, ka entu den i pamusungan nin kanu kakuya nin sa kanu pidtalu a kuyagan. Kagina ka maitu manga pagali nami a manga Muslim, marakel i embalangan a nia a ibagaw parian den salkitanu, nia di aku kalipatan, nia ba 2012 na marakel i ibagaw parian ka labi 10 i embalangan nin. 2013, ya nian bagaw paren na sekitanu menem a manga mama, ugaid a da nin pun maalem ngin den menem ba ibagam, ugaid a ya bun tidtu-tidtu ka pegkua bun sa kulta. Kagina ka maitu, na nia den, aden den a walay tanu, edsukul tanu sa Allahu Ta'ala ka pimbalayan tanu nian den. Ugaid a nia ba na ya tanu idsukul lun sa Kadenan na di tanu palinen su tindeg tanu kanu kabagatu tanu kanu kontra nu agama Islam. Ka apia pan ya nian embalen i uman i sakapamilya na mansion den a walay i embalen nin. Na ya nengka itagu sa ginawa, nia ba langun a ibagenggay nian salkitanu, na da pun i nan makapasad mamayad sian kanu pinakaira nian kanu manga pagali tanu a pinamunu nian. Ngintu ba a pinamunu, entain salkitanu i makalugu lun, kanu August 8, 1970, na inimasakar ian su manga pagali tanu a manga Muslim sia sa Polomolok, South Cotabato, ya karakel guna makineg u manga Muslim i bagataken den sian u kontra nu agama Islam, na iberminawa su manga Muslim, ya nian natagak a manga wata na pat kataw i wata, a ya den matua ku manga wata na kapitu gay sa lantay, pat kataw menem i manga tua a manga mama, na ya pinakaira nu kontra na agama, guna nian magus i walu kataw antu, pat kataw i manga wata, kinua nian su pat kataw a wata nanggu su pat kataw a manga tua, iniludep ian lu sa masgit, binidsuya nian su masgit, apeg u manga taw antu a walu kataw binidsuya nian pamun. Kagina ka maitu na di tanu makua a tindeg, maya menda tanu den sa jihad ka pembalayan tanu den, bagenggan tanu den sa kuyagan. Aren antu na su leka bun antu a pebpalayan na maya umbali ka ren nia ba i kakali ka ren nia ba ka endu di gasamuk i leka nia a bengawiran, ka apia nengka pan leka bun i nan, leka bun i pegkapia, engganay pan menem sa leka sa makagaus sa pila ka metro, nia menem i ibagenggay sa leka a bagas, kagina ipa-neutralize nan kanu akal tanu, na amengka di tanu mimaman, aren bun manga taw a ya nin madtalu na enduken ka penggihad tanu pan inunta na mapia ren i katamanan tanu. Na su kua na bagas ren. Ikadua, na entain salkitanu i makatanur sa kanu January 2, 1972, 1971. Katanuran tanu i January 2, 1971, na namba su binedtuan sa maya Alamada Massacre. Pinanikan nian su manga Muslim sia sa Alamada. Sa ya nian kinapanikun na pedsambayang su manga taw a manga Muslim sa Duhur. Guna su telu ka rakaat ren i nakadsambayang, sakarakaat bun den i nasama, inisprayan nu manga sundalu su manga taw a manga Muslim a bamedsambayang, katawan nu i karakel a nasahid, ya karakel a nasahid sa kanu January 2, 1971, ya karakel a nasahid na nakagaus sa 60 a manga Muslim i nasahid lu sa urup a masgit. Guna nian bagisegi na kanu January 19. Entain salkitanu i makatanur kanu January 19 na pinanikan nian a baluman su manga Muslim. Endaw nian ba entu a tinabu, lu nian bun tinabu menem sa Buldon. Pinanikan nian su manga Muslim kanu January 19, pedsambayang su manga pagali tanu a Iranun, pedsambayang sian sa Asar, pegkamat si pegkamat, lu den ba sian inisprayan sa kinabumba salkanian, katawan nu i karakel a nasahid, nakagaus sa 70 i nasahid sia sa Buldon sa kanu entu ba a manga gay. Entain salkitanu i makatanur menem kanu June 19, 1971. Malugur tanu i namba a gay na pinanikan nian su manga pagali tanu a manga Muslim sia sa Carmen, North Cotabato, entu ba su binedtuan sa Manili Massacre, kinapasad sambayang sa Subuh, pinaudep su manga Muslim lu sa masgit, ulianan nu kinaudep sa masgit, binumba nian su manga Muslim, ya menem karakel a nasahid na nakagaus sa 73 kataw i nasahid, entu ba su binedtuan sa Manili Massacre. Entain salkitanu i makatanur menem kanu September 22 taman sa 25 kanu 1972, na malugud tanu i karakel a nasahid kanu dalem u nakatelu gay, iganat sa 22 taman sa 25, nakagaus sa 2,400 babay enggu mama nasahid, sia nian binumba sa urup a masgit, entu ba su binedtuan sa Kulong-Kulong Massacre, sia ba entu ba napantag sa Palimbang, Sultan Kudarat, na entu ba a manga taw na da den kinaatu nian, ka entu ba i nabalas ian na inumis ian sa nakagaus i nasahid sa 2,400. Entain salkitanu i makalugur June 6, 1974. Pedsambayang su manga Muslim, gay na Giamat i namba i natabu nin a gay. Namba su binedtuan sa Tigtapol Massacre a sia menem natabu sa Zamboanga del Norte. Ya nian pinakairan na maya langun a manga Muslim sia sa barangay na Tigtapol na isurrender ian den su manga mama. Su manga mama na tinagak ian si kaluma nian enggu su manga wata. Ka namagena ren su manga mama sabap sa bagoperasyonan sian u manga sundalu. Nia pidtalu nu manga sundalu na langun a manga babay, langun a manga wata na endidimuran sian san sa ligir a adeban, ka bulapitan sian na nabal, ka ipesafety su manga babay, guna malimud su manga taw kanu June 6 ba entu a gay na Giamat, nangalimud su manga babay enggu su manga wata a manga mama, da pan sabut nin, nagena su manga mama, nakauma i waw timan a nabal, inipagera su manga babay, guna makakalud, pidsusukel ian nu satru nu agama Islam, pigkaluma nian su manga babay tanu, taman sa inisprayan sa embetu, lu den su ya ren nakasahid lun, dikena ren ya nakasahid lun i matalem, ugaid na tinumibpu ren su manga babay, naled ren sian, katawan nu i karakel a nasahid, nakagaus sa 3,700 i nasahid sa kanu entu ba a timpu. Kagina ka maitu, na amengka embitialan tanu i kadakel a massacre sia sa Mindanao na labi 60 i embalangan a massacre. Sekitanu tanan, ugaid na namba i pinakamasakit sa langun. Kinamassacre ian sia ba anan sa Tigtapol sia sa Zamboanga del Norte. Ka nakagus sa 3,700 manga babay su manga wata, pinangimatayan su manga babay a kapakayan, pigkuripan nu satru nu agama Islam sa pidsuklian nian, ulian nan u kinagkuri nian lun, pinanimbak ian menem, taman sa nanguyug su manga babay, lu den nia den nakapatay lun, na naleden sekanin, sa da den sekanin masugat a kinatimbak lun, ka tinemipur den su manga babay sabap kanu kagia bu a papegkiran den sekanian. Na di tanu makua a tindeg i menda tanu ren gihad ka mapia ren i gatamanan tanu. Menda tanu ren baninindeg kagina uman su ulan na areg ka kuak ku. Menda aku ren penggihad kagina aren den walay ku. Menda aku ren penggihad ka aren den a bunu ku. Menda aku ren penggihad ka manga wata ku na libre ren sa kabpelu sa klinik. Menda aku ren gihad ka libre manga wata ku sa kabagiskwila. Menda aku ren enggihad ka aren den gamut ku, pembakunan aku uman su ulan lu sa center, na nam, na limban a ganggula, ka uya nengka bu menem an kabagenda penggihad, kagina kagabakuna ka ren lu sa center, ay na apia da bun embuat i kapamakuna nan sa center, da den bun a pembakunan ka ni kaluma nengka. Nia menem tu itu. Kagina ka maitu na malendu a bitiala. Kagina ka maitu na malendu a pembitialan i kinamassacre. Ku mbitialan ka kinamassacre a nia. Na ya binempu i mbalangan a kinamassacre. Kinamassacre sia sa Bagumbayan. Kinamassacre sia sa Ampatuan. Kinamassacre lu sa Barira. Kinamassacre sia sa Ipil. Ya den nauli a na-record a kinamassacre kanu lain nu 70s na binedtuan sa Digos Massacre. Katawan nu ngin i karakel a nasahid? 12, ugaid na ya matua lu kanu entu ka babay tanan i 12, na ya pinakamatua na siaw lagun i umul nin a babay, ugaid na dikena sian inimatayan sa maya pinanimbak, ugaid na ya kinapatay nu 12 a manga babay na pidsusuklian, egkuri nu satru nu agama tanu agama Islam. Na amengka entu ba i ilen tanu, na di tanu ren kagina satiman atawa ka 100 atawa ka 1,000 a walay embalen sa lekitanu. Na di pun makadtun i entu ba i aga nin sa kanu karakel u manga taw a bininasa nian. Di pun makadtun pila timan, pila ngibu a walay imbalen sa lekitanu. Di pun makadtun i entu ba sa kadakel a lugu a nakatuga sabap kanu pinakairan u satru nu agama tanu agama Islam. Na ya bu sia makaidsa, panun i katika nengka menda enggihad, kagina pairu bu i gakua nengka, ya pan marakel i nasahid. Ikadua pakaidsa, panun i kapegkatika tanu, di bamagayun sa su kontra nu agama Islam, bamagayun sian sa kapembunu sa lekitanu. Ikatelu, panun antu i kapegkatika tanu sa seki-sekitanu ren makaditimbaka, seki-sekitanu ren di bamagayun, inunta na su manga apu tanu a inimasakar, na kena imposible i aren antu na papagaliagun su manga apu tanu, saguna menem minatay sian, nangasahid sian, na ya sia problema, na saguna sekitanu manga apu nian, na seki-sekitanu ren edpapataya, seki-sekitanu ren pedtitimbaka, pedtatawan tanu kontra nu agama Islam, kagina da tanu pun makasuli su manga lukes tanu, na seki-sekitanu ren menem saguna di bamagayun. Kagina ka maitu manga pagali nami a manga Muslim. Kapeldan sa nia ba na ibagilay nian sa lekitanu ngin i mapakay bun a enggobernu i Bangsamoro. Ilay nu a. Pukitan tanu sa project. Kagina bagilay nian ngin i mataw bun a enggobernu i Bangsamoro. Kagina sa maya ratu makapas. Katawan nu enduken? Amengka Christian i mayor, nanggu Muslim a mayor, kemurakut si Christian a mayor, pegkasuan bamagayas. Si Muslim i kurakut, di pegkasuan. Ngintu ka di kasuan, si Christian na pegkasuan? Kagina ya kagkasu kani Christian, na endu nin maka-implement su project, ka ya nin unga na gapia su dalpa nin. Si Muslim a kemurakut, di nian pegkasuan, enduken? Kagina ya nin unga na di gapia su inged amengka kemurakut, na ya nin resulta, na sekitanu mismo a manga Muslim, na di tanu malini sa ya makakamal i Muslim, kagina maya di bu pegkapia i dalpa nin ka taman sa seger na pegkurakut. Ya. Ilay nu, maya ba i ukit ian saguna. Na maug a mbabatalu tanu ren sa maya, ngin i maka-implement i project. Away. Na dukutu sa karnan karen den menem paka-implement. Ugaid a ya menem problema, ipag-implement menem u pagagama, aren den menem baneg kulun den menem. Ya menem i problema. Implement na sa tandem menem i maneg kawa. Namba. Ha? Na benal sungkul-sungkul. Di nin bu katawan na pembalen a walay na kanian. O na ngintu katagkon ka pun i rekabun den. Duri karna nan, duri karna nan. Nia ba i problema tanu nia. Pagkapian su dalpa tanu, binasan tanu pamenem. Kagina ka maitu, na endaw ba i nia ba na sabap, sabap sa ya tanu nanggula saguna na tagak i kapedtente tanu kanu agama. Na tagak i kapedsabut sa agama tanu nia agama Islam, na nia ba i pakalidu sa ginawa, apia ngin den i nggulan tanu, apia ngin den i kambitiala ta sa agama, apia ngin den i kapia na kambitiala sa agama, amengka di bun enggulan su langun u inipamandu, na itagu tanu sa ginawa, di bun umbayan nu Allahu Ta'ala i katamanan tanu, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Di benal umbayan nu Allahu Ta'ala su katatamanan nanggu su katimpuan u tau, taman sa di pan magumbaya su manga tau. Ya nin mana kaumbayan i sistema tau nia na sekitanu muna i magumbaya. Uba. Ha? Di tanu isali sa ginawa sa maya si commander anan. Na nan si commander anan, na ipamegesi bu i kadsambayang a makadsambayang tu. Ka ya mapasang a tau makin sa itik endu bu murep sa ugenan amengka ipedseg-seg pan. Na marakel bun saguna i itik a. Ugaid a ya problema na itik a nan i paganay na di ta gaid kagay pan kagina itik. Ya bu problema saguna itik na matau magabaya. Ugaid a di bu edsambayang. Ha. Matau mbitiala, ugaid a di matau temasbih. Ha. Na ya ba i itik a nia. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, ulaika kal an'ami bal hum adall, wa ulaika humul ghafilun. Minuna pan silan sa itik. Ha, minuna pan sa itik. Ka itik antu di tau magkenu. Na ya sia masla, langun tanu na muli tanu tanan sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Amengka mbitialan tanu i langun na programa kontra na agama Islam na benal a mapia. Ugaid na di tanu sia edtaman. Aren sia programa kontra na agama Islam, amengka 25 katau manga babay. Paumbaen nian ba magaya sa organization ba entu ba ka bagenggan ba entu ba 25 ba antu sa 250,000. Umay sakatau 10,000. Iya pa penggaranti nun ba nia ba si kapitan. Mamakikineg ren sia kapitan. Ka sia kapitan i penggarantur ku manga tau nin sa maya nia ba manga tau na mapakay pedtabangan. Ya bu ba namba kahanda, asal na ma-neutralize tanu. Ma-neutralize su manga tau sa di ren makanggihad ka enduken ka penggihad ka pan sa pedsuporta na kontra bu. Enduken ka penggihad ka pan sa pembalayang ka na kontra bu menem sa walay. Enduken ka penggihad ka pan, ka program ian, pegkuapun sian sa manga tau a 20 katau manga babay, a nia ba 20 katau manga babay, bamandun, liu kanu 25, aren program a 20 katau manga babay a pegkuan, bamandun, uman Jamat, bamandun, dala menem ulan i kapabamandu kanu manga babay, amengka gataw ren su manga babay, sa ya ba antu ibamandu lun na livelihood program, langun na embangan a kapegkuyag, na amengka makatamat su manga tau sa 3 ulan, taman sa 6 ulan, malahal ian su inipamandu antu a kapangumbal sa pegken, atawa kapangumbal sa bag, kapangumbal sa tsinilas, na pabagutangen ian menem sa kulta, punduan ian menem sa kulta, kagina endu ka pakandegka sa kapenggihad ka, ya nengka matuan na panun i ukit a kapaguyag nengka. Ya, makalidu sa ginawa inia, mambu. Di makalidu inia sa ginawa, ka makapia sa ginawa. Ha. Ugaid na dala bun problema. Apia entain i bagenggay nin san ka, bagenggay ku antor mo. Uy. Ha. Asal na di ka malin i tindeg nengka sa kapagatu kanu kontra. Sa maya na sia tanu nian pedtimbagen sa kabayan tanu. Kagina nia ba i kabayan tanu sa mana uyag-uyag. Uy. Labi-labi ren i manga ustadz, ka malubay i uyag-uyag ian ka sia tampal i ustadz a miskina. Menambu. Kagina di ta menem mapangilay i kapagkakawasa ta ka libaken si ustadz. Maliru u miskinan si ustadz ka maya panuman i kapangagi sa agama si ustadz a miskinan bun. Ya. Maliru u kakawasa si ustadz ka nakaserbi sa maya namba serbi si ustadz na masgit a penderekaw. Ada na bun. Gawain na menem. Ha. Nia ba i problema. Bali guna nian mailay i sia tanu ba malubay sa pidtalu a uyag-uyag, na sia tanu nian ba pedtimbaken sa pidtalu a nia uyag-uyag. Ikadua i pedtimbak ian sa lekitanu, Panun a nia kakontrol a bilangan a taw a Muslim, kagina nailay nian, umana bu ka mailay nu sa internet, na banawag ren saguna i Pope a nia, si Saint Benedict XVI a nia, i banawag nin, bangenin ku tig nin sa langun a Katolik sa dunya, tenan i kapagkontrol sa wata, ka da tig nin saguna, sia sa liwawaw na dunya a dalpa a da den tig nin Muslimin, ka pegkarakel tig nin saguna i Muslim, amengka kemontrol tanu sa wata, dikena tig nin imposible, 20 lagun saguna i ataw na dunya a nia na Muslim den tanan. Bali, sekitanu menem ba nia, kagina sia sa Islam, na apia nia ba kapapagkarakel sa wata ba nia simba ku Karnan. Ka ya pan di gapakay pakarakel i wata, apia kaluma gapakay papagkarakel. Ha? Ya bu menem problema sia, aren sia babay di ya menem miyugu. Ha? Antu ba nia, panutana ku na manga babay mi, si Ustaz ba nia, apia ngin i kapia na bitiala na mauti muna i kanduya. Kagina da ba di kasabutan. Aren manga taw a linemu kanu Rasulullah, sa timan bu a idsa, na marakel i kinasumpat u Nabi lun. Aren i idsa ku Rasulullah, ayyul a'mali afdal? Ngin den tig i Rasulullah i mapia a galebekan? Tig u Nabi, as-salatu fi awqatiha, kadsambayang sia ku manga wakatu nin. Aren menem a mama nakauma, ayyul a'mali afdal? Ngin i mapia a galebek? Tig u Nabi, al-jihadu fi sabilillah, kanjihad. Nakauma ren menem i mama, maitu bun ba i idsa nin, ngin den i mapia a galebek? Ya menem inisumpat u Nabi, hajjun mabrur, kaghagi. Aren menem nakauma a mama, maitu bun ba i idsa nin, ayyul a'mali afdal? Tig u Nabi, birrul walidain, kapia-pia sa dua lukes. Aren den menem nakauma a mama, ya menem inisumpat u Nabi, it'amut ta'am, kapakan sa kanu pegken. Guna makandarembaka su manga mama na minidsa, maya pidtalu nu Nabi a kadsambayang i mapia a galebek, tig nia di, ka ya nin pidtalu a kaghagi, tig nia di, ka ya nin pidtalu a kaganduli, tig nia di, ka kakalimu sa dua lukes. Nakau sian kanu Rasulullah. Rasulullah, ngintu ka mbira-bira i idsa, sumpat nengka. Sa timan bu a idsa mbira-bira. Kagina tig u Rasulullah, seka na ya ku nadtalu na kadsambayang i mapia, kagina kumplitu ka ren sa langun taman, nia bu kulang sa leka na kadsambayang. Seka menem tig nin na kumplitu ka, ya bu kulang sa leka di ka malimu sa lukes, na entu ba i pinakamapia sa langun. Ya nin maana Islam na lu embitialan endaw i kulang kanu taw, na entu ba di ta gapeguyan a mambitiala i kapanduya kagina nia ba i kulang i kapegkatunti tanu. Ugaid a di tu rin nambitiala, pamalipungutin nia. Na, kagina ka maitu, na itagu tanu sa ginawa. Langun a programa kontra na agama Islam na nia ba su unga nu kinanjihad tanu. Upama ka gapianan i manggiginawa tanu saguna sa paidu bu a nia. Paidu bu a nia a ibagupar sa lekitanu nu kontra nu agama Islam. Ka malu a gapianan tanu ren, na di tanu bu ilagid i kapia na manggiginawa tanu, amengka makua tanu ren sa ya den makakamal na Qur'an enggu hadis, ugaid na su kontra na agama Islam na bagitungen nian sa panun i di kakamal a Qur'an enggu hadis, sa sia nian pabagukitan, sa pembinasa nian su akal u edsinakatawan sa lekitanu. Iya. Na ilay nu, kaped sa maya a program ian a kakontrol ian den sa wata tanu. Na upama ka su sakataw a babay na aren san manga paul mapebpailapen ngin i karakel a wata. Uman i sakataw a wata na aren 300 sa saulan a gakua nin atawa ka 500. Ugaid a endaw bu gakua i 500 atawa ka endaw bu gakua i 300, amengka makapailay nengka lu sa kanu mapulu nengka i aren manga keletas a lu bun sa center, sa inipa-check up nengka bun i wata nengka, pabaginumen su wata sa vitamin, pembakunan su wata sa endaw ren san i pembakuna, na amengka da nengka mait su wata nengka sa center, na di nengka makua i 500 atawa ka 300 antu i bagenggay sa leka. Panun antu kapabelungen ta sa center? Ya bu pedtalun na kapabelu sa leka aren dalu a pakauma. Dikena, ugaid katawan nu i gamut ba nia a bakuna, sia nakabombe namba sa Israel, guna ibagadu na Israel sa Saudi, da talima na Saudi, guna nian ibagadu sia sa Malaysia, da talima na Malaysia, langun a Muslim country a iniaduan nian sa nan a gamut na da talima, ya tig nin malima na Pilipinas, ka sia ibaga-free kanu manga Muslim, ka ya ba antu kahanda kapedtebek kanu wata, na apia pagkasela su wata, sakataw, telu kataw i karakel a mambata nin, kagina manaut pan su wata, bagimatayan den su ig nin santu ba i kapanebek lun. Katena nia galebek. Malendu a process i lekitanu a nia a pegkuanan, pedtamanan. Kagina ka maitu, na ya tanu imbagel sia na simba ku Allahu Ta'ala, ya tanu imbagel sia kagkakalimua tanu, ya tanu imbagel sia kapamagayun tanu, u di tanu ren makagaga mamagayun, kagina aren antu na malegen den a penggulan i kapapamagayun salkitanu, ka nakambuga ren sa tidtu, aren antu na nabakasan den i batu pedsugub, na upama ka di tanu ren magaga i mamagayun tanu, na apia tanu bu manggula i makandaralsama tanu bu, na timbang bun a namagayun tanu. U di tanu ren a benal makadasakit tanu ren a benal sa ginawa, apia nia tanu bu enggulan i endaralsama tanu bun. Malasam ka su ped nengka, na di ren mantu embuat su fitna. Ugaid a ya problema, galipungetan ka pan i ped nengka, da pan su kapegkalasam ka, na ngin i enggulan nin, dikena sekanu bu nakadsakita, ka aden pamilya na uman i isa salkanu, na ya nin resulta, migkalubay su kapegkailay kanu ka-Islami, ikadua, pedtatawan tanu u satru nu agama Islam, sabap sa seki-sekitanu ren di bamagayun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guna nakineg nian i bitialan tu para parti santu sa paabid jawjatan tu. Mana kami pegkarak sa kaiman tu. Manga babay. Pagiyug su babay. Ya ren mapapayag antu i da di ren miyug su babay. Kapaguman. Duku ta sa karnan ka di ren pagiyug. Duku ta sa karnan ka di pagiyug i manga babay. Kagina dua. Amaingka di miyug i babay, makin uman ka mamagayas a mama. Ugaid a entu pan ka miyug, kuinta ka a mama. Ka tig nengka di miyug si kaluma ku, dikena aren itungay na kena mapia. We, taman a di miyug, pangaluma ka. Entu pan ka miyug, kuinta ka. Ngin i kapagiyug. Na da problema. Bantangan ta i ka-Islamia. Kagina minida ku. Da problema amaingka si kaluma ku ka di pagiyug sa kapaguman. Da problema. Ugaid na ya ka idsai a mama na ginawa nengka, ngintu makagaga ka, ka u makagaga ka paguman, na apia man di ka pakapagetaw ki kaluma nengka, ka da sia sa Islam, da sa Quran, da sa hadis i magetaw ka ki kaluma nengka, kagina kena na kawagib, na enduken ka i pagetaw ki kaluma nengka. Ugaid a maya mambu ya, tuntayan kagina manga babay nia. Tatampil tu paman. Kitab, kitab. Maya. Ya mambu san ilen nu mama na ngin i kahanda kapaguman. Ikaisa a kahanda kapaguman a mama. Kagina di matalu inan sa inisugut. Kagina aren nia manga ustad a di miyug endu ya, nia bu i pedtafsir sa Pangkil a inisugut. Di, ya mailay, na u giyugan su mama, dikena inisugut ka wagib ren imuman. Kagina aren antu upama ka saki, na kagilekan aku sa makagiyug aku. Kaibatu ku na si kaluma ku nia, senior citizen den. Atawa ka aren antu a guna ku pegasa. Na upama ka kanan ku lun i makagiyug aku, wagib sa laki i kapangaluma. Ngintu ka wagib? Pamili kanu manga babay, amaingka makagiyug kay a manga mama, inunta ren kaluma nami, da hukuman nin, ya tabia rajamen kami. Na endaw temunu, imatayan kay atawa ka enduay aku ren? Na ya menem guna temu i mapapamagilay kanu remun. Ha? Ikadua a kahanda sa kapaguman nami manga mama. Na aren sanggay a di kapakay magamit sekanu. Uman solar. Aren pakauma sekanu, bisita nu. Na di mapakay gamiten sekanu. Na sekanu bu i nauma na gay, na u sakataw i kaluma na mama, nauma ku na gay, na legit kami nauma na gay. Na sekanu bu, di kanu belagit. Ikatelu, gagingay su babay pira ulan, ka endaw ren i kinambata nin pira ulan, pebugu bu sekanin. Na legit kay ren menem embata u rapero. Ikapat a kahanda, na endu pegkarakel i manga taw a papedsimban kanu Allahu Ta'ala. Na ugaid na ilay ka a mama, ka amaingka di nengka bu gagaga papagagama su nauna a manga wata nengka, da ka baguman, ka endu pan, nia pan bagagama i nan pon i kabagumbay lun, apia su number na raw makapagagama, matag pegkarakel i busita dunia. Tana ka ren menem sa katawa. Na namba, ugaid a sekanu a manga babay, gakalimu aku man. Kagina u di ku gakalimu, nagkasiut kay manga mama. Sakataw a mama saguna, 11 i babay nin. Na apia pan kumumplitu kay na aren pon pitu kataw di makagaluma. Na kesegan di nengka galuma amengka idsingit kanu pon. Tu ba atu ku. Orang nga magatu, temaik sa bu sia. Makansi ku pun.